Voilà. Bonjour, hein. On anndi mi waawaa waɗugol vidéo bimbiije ɗen walla ñalormaaje ɗen. Kono ɗon anndi, ƴettuɓe ɓen ɓen men jannga, wo menen men faama, ko kamɓe faami, kamɓe janngi, kamɓe mari hakkil. Pourtant, ka page amen ɗo ɓe arata, ɓe heɓa renseignement. Tapez le cœur, parce que ɗon anndi, l'enfant quand il rentre, il vous donne des informations. Mettez le cœur et partagez cette vidéo. Woodi buy wonnooɓe innude, Paykun Saare jannga, o faama, ko kamɓe janngi faami. Kono, c'est aux pages des illettrés que vous allez prendre des renseignements, parce que vous vous dites intelligents. Woɓɓe hakkena ko moni, ɓe tawi fii maɓɓe ñande o ko ɓaawo ɓaawo fokkitiri. Miijo wata yimɓe ɓen ndaaran. E ala, a moni, faut te poser. Bon, chers Guinéens, chers compatriotes, Paykun Saare kala ko haali, anndu haray no woodi ko tippi. So iwano hanki, mi haalani Colonel Doumbouya wata o accutu laawol ngol o jokki ngol, o jokka laawol goo, moƴƴanaa mo, ko min suusi haalude ɗum. Kadi message on yaha haa yotto ka duwa ɗon. Je suis le seul blogueur guinéen qui peut le faire. Et s'il y a un autre, il n'a qu'à sortir. Ces jeunes combattants, hey, tape le bouton. Min, e waɗooɓe ɓen vidéo Lagine fof, mi towna e junngo. Ñande wo ñande, mi ara mi tappa 2 heures de temps, 2000 personnes. Tous les jours. Na yeynugol waɗa hannde acca janngo. Je dis tous les jours. Na birdi birdi. Terre à terre. Un bon travail qui paye. Ko ɗum min ni menen. Ko min média international. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes. On anndi Tibou Kamara ko bandijo bras droit Alpha Condé, bandijo wulɓiniiɗo. Délinquant wonnooɗo taweede e intimidugol jamaa on. Dans ce cas, o bandijo wi'eteeɗo Tibou Kamara, on nanay no souvent lan wi'a ka vidéoji an. Yo o bandijo, yo hootu ka maɓɓe Dingirawi, o ƴetta gimbe o tappa, sabuna ko ɗum woni fii makko. Mi yewta on fii Tibou. Tibou o ko petit un Cellou Dalein ko neeɓi. E no men humpitori, Cellou Dalein finansi mo hay fii ka scolaire. Kono ɗum fow ko haala ka tawaaka e golle ɗen. PES TV reste maire et demi-maire parmi sa génération. Si tu es fâché, crée une page, tu fais une vidéo live. Un grand qu'on appelle petit, il est là, mais le grand ne devient jamais petit. Parce que menen wanaa birdi birdi. On anndi hannde ka tataɓal jemma, mi winnduno message, min on ɓe arrêti Tibou Kamara. Mi faamin ɓe no janngi e université oy, woɓɓe no naati lekkol Kofi Annan gaynitoroy UNC, woɓɓe no naati Lansana Conté sakkitoroy Kankan. Ay, on waawi hollugol, ɗon waawi winndude bukkuuji o min. On waawi hollugol délinquance yaagal mon ɗon fini yaay lekkol o min ka page an ɗo winndugol bukkuuji ɗi alaa important. Kono, min on, ko min wowli haa hewti ɗo. Mi wowlay kadi haa mi waɗa télé an on. A moni? Chers Guinéens, chers compatriotes. Ko mi yewti kon hanki, mi woɓɓe no inna. Il faut bien te renseigner avant de parler. Min mi wowlataa ko mi anndaa goy. Min si mi wowli, anndu miɗo anndi ko mi woni wowlude. Et tu viens pour apprendre sur ma page. Tu peux pas m'apprendre. Parce que ko ko mi watta ko ŋarata jentagol fii ya heɓu. Jooni non sa ari an a inni a tindinay lan ko mi watta ko. Hara ɗo aywa dolokke froissé ɗo yeeso an quoi. Tu comprends? Très bien, chers Guinéens, chers compatriotes. Un message très franc à mon colonel Doumbouya. Il faut qu'il soit vigilant parce qu'il y a des équipes qui veulent lui déstabiliser. Il y a une équipe spéciale qui sont là, qui veulent lui déstabiliser, qui ne veut pas que la Guinée change. C'est-à-dire leur plan aujourd'hui, C'est comment mettre doute entre les Guinéens et Colonel Doumbouya. C'est dans quelle raison hier que je dis son décret, c'est-à-dire, comment on appelle cela ? Je m'excuse, bon Dieu. Leur décret à la RTG, soi-disant, ils sont interdits toutes les manifestations. Je suis d'accord. Les mouvements de soutien, je suis d'accord. Mais les FNDC, ils n'ont pas dit des gens de sortir pour les accueillir. Mais ils ont annoncé leur retour. Et quand aujourd'hui on entend la justice dedans, on entend de ci et ça, c'est-à-dire, c'est de la confusion. Mais c'est ça que les ennemis veulent entendre. C'est dans cette raison que j'ai décidé de dire à Colonel Doumbouya de réfléchir cet acte. E min, nan tindinta lan ko mi haalata, parce que nan haalanin mi haa mi hewti ka mi woni ɗo. E min ko mi andi kon wi, moƴƴanaa régime Colonel Doumbouya on. Ko addanta mo difficulté e wondugol e population o. Ko addata ko wiyetee ko jiɓi liɓi, malentendu entre makko e population o, min ko ɗum mi yewtata mo. O nana kadi, o huutora. Sabuna mo andi min, wanaa fii yo innu ɗo, min mi wowlanno ɗum Colonel Doumbouya. Ko wowlangol mo, ko nafata mo kon, andintinna mo, ko en tant que. Enen meɗen waawi wa apprenti camion. Ngal paanay tun men tippo, men baka. Nous, nous sommes comme des apprentis camions. Les camions panne seulement, on débarque en haut. Ko en tant que himo e ley konngol population. Ñande o ɓoyliti o, min yahi, minen kono ko citoyen Bambeto. Ii, ɗum men suuɗora. Menen ko en tant que ko nii. A waɗay nii tun, men waɗa nii. Ko menen ɓe yiyata ɗum, men ƴawnete addo waɗa birdi birdi tun, men woño. Donc, ɓe wi'i, jente moƴƴa ko pular mi faala yewtude on. Ɓe wi'i hannde wo bare ŋatata ta ndu ŋuuru nani. Mi anndaa si on faami. Ŋatay ŋatata hay si ndu ŋuuraali quoi. Ko pular non mi yewti. Min ni, bare ŋatay walla ŋatata si ndu ŋuuraali goy ɗon problème alaa. Donc, haray ko fii ka kaka FNDC en anndi ɗum ɗon koko waali, koko ɓuttata, ko tawde, ko goonga makko kanko Colonel Doumbouya. Si innaama hannde, ko wiyetee kon ordre public, koko interdisa, ko goonga makko, meɗen jaɓi. Kono ko si tawno ɓe wi'uno, c'est-à-dire ɓe précise, ɓe ni tout un mouvement de soutien de CNRD est interdit. Men ari men feƴƴini message o. Hannde si goɗɗo inni no hootude yimɓe ɓen anndi jooni, yahugol abbo goɗɗo ko aéroport, waɗa meeting wi ko huunde nde duwaaka. Ko ɗum ɗon ɓe duwano yewtugol. Ɓeya a, awa itti ɗo, men sanctionné. Écoutez attentivement. E yewtere nden ko yo jamaa on faamu moƴƴa. Si ɓe wi'uno, hannde kadi itti nde ñalaande ɗo le 18 septembre 2021, à partir de là, c'est formellement interdit d'accueillir quelqu'un à l'aéroport international. Yimɓe ɓen faamano na wala, Colonel Doumbouya interdit ɗum ɗo pour cette raison. Le Covid-19, et cetera, et cetera. Donc, kono si yimɓe ɓen yalti waɗi plaisir, janngo janngo men nani ton innde sariya, aray jama yora en doute, anndi ko goonga, sa alnaali goɗɗo a wolnay mo fenaande. Ko ɗum woni goonga kan. Ko goonga, si haldano yo yalte ɓe habbe, harayno ko FNDC windi, kaydiri yo jama maɓɓe on yaltu, ɗon ɓe duwano ƴettude autorisation. Mais avec plaisir, andunooɓe ɓe artay, yalti weltanike ɓe. Mi sikki ɗon si innama FNDC no duwa noddeede, waɗa ni, waɗa ni. Haray ɗum ko huunde nde anndanɗaa hoore ma, c'est non événement. C'est non événement. Donc, min faalaaka ɓe naada CNRD siga ɗin piiji ɗi tawata ko piiji ɗi alaa sens. Fii citoyen jo no hooti, vous prenez ça comme des problèmes. Non, mettez ça à côté. Ɗum no hecci Guinéen ɓe ɓen, ɗum na problème Guinéen jo non. Meɗen weltani ma Colonel Doumbouya. Hannde, effort ma on, a waawi uddutugol frontière ji buy. Meɗen weltani ma, a waawi noddugol syndicat ɓe buy. Men weltani ma, a yewtidi e politicien ɓe ɓen, e jeune ɓe ɓen. Hannde a anndi position fof. Kono an non to problème woni, ko an woni président, woni premier ministre, woni ministre de la défense, woni fof, woni ministre de la justice. Men yaali gouvernement fus ka. Ka woni fow. Hannde, depuis yontere, ɗen fokkiti jonte ɗiɗi, ko Doumbouya woni président de la République, e premier ministre, ministre de la défense, ministre de la sécurité, ministre par intérim et extérieur. Kala ko wiyetee kon poste fewndo ɗoo e nder saare Conakry nden, ko Doumbouya jogii fop. Goɗɗo no ton? Est-ce qu'il y a quelqu'un? Il y en a pas. Aujourd'hui en Guinée, depuis une semaine, depuis une semaine, c'est Doumbouya le président de la République, chef d'état-major, premier ministre, ministre de la défense, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Ko goonga kaa ko fenaande? C'est vrai ou faux? On apprécie. Toi seul, tu peux gouverner la Guinée tranquillement. Hay sa nomaali hay gooto. Hay sa ƴettaali hay gooto, toi seul, tu peux gouverner la Guinée. Comment on voit cela? Et c'est clair. Ko yitere amen nde yii kon. Men haynii ɗoo. Yontere, la Guinée fow no deeƴi, no woni norme, no woni dans les rails. An tun woni premier ministre, ministre de tout, chef d'État, tout. Ii, ka woni fow, ɗun ɗon fow menen dérange amen goy. Ça ne nous dérange pas. Si a faalaa a wonay ɗon lewru, yontere. Yo tan on hewtu tun inna bon, pan pan a organiser élection. Menen sa faalaa a nomataa hay gooto. An tun ɗa waawi wonde non. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, en artay yewten fii Tibou Kamara. Colonel Doumbouya ko bandiiji ɗin nangata, wanaa pauvre ɓe ɓen. On faami ka, ko bandiiji ɗin duwaɗaa nangugol. Hino ɗon non Kasori Fofana. Hino ɗon non Bantama Sow. Hino ɗon non Tibou Kamara mo mi wowlayno fii mun. Hino ɗon non Damaro. Hino ɗon non bandiiji, bandiiji, bandiiji ɗi annduɗaa. Ko ko men yewtuma e vidéoji amen multipliaaɗi. Si a reenaaki o régime ɗoo, ko ɓe waylitata laamu maa ngu. Men haalanii ma ɗum. Min mi haali, mi haaltike. Ko ɗum waɗi si min ni on, min Paykun Saare, ko mi communicant fii leydi an ndin. Yewtoowo ko feƴƴata ka leydi. Si on ndaari, waɗooɓe ɓen vidéo fow, ko Paykun Saare tun naatata. Dans 10 minutes, hara 1500 hewtii ɗon jentagol yewtere makko. Miɗo weltani on. Ko paykun kun jannga, ɓe janngu ɓe heɗoto. Ko min ɓe wiyata on. Donc, Tibou Kamara ko bandijo, acteurjo, droitjo Alpha Condé. C'est-à-dire ko ɓe innata kon, ko balawal Alpha Condé non. Ŋalɗinaa men, juhinaa lan, ka tawata Tibou Kamara heɓay siga ɗi piiji ɗon. E ko feƴƴata kon ka leydi, ko maa jamaa on humpite. Hannde, gorko e mawɗo, suddiiɗo e duhiiɗo, hino weltanii Colonel Doumbouya. Kono non, so wattanaali yila, ko ɓee wonɓe takko makko, wonɓe innugol Doumbouya o ko gaño ma, Doumbouya o no miijani ma ɗum. Hannde Colonel Doumbouya, je te donne un petit message. Hannde ɗa mari droit heɗagol kala ko Guinéenjo wowlata. Hara ka bureau ma, tu peux écouter tout un Guinéen. Kala jogiiɗo téléphone, hino wowlude, woni ko homme public, woni qui ce soit, ɗa waawi mo jentagol. Ɗum ɗon ko secret. Ɗa anndi, miɗo anndi. Kala ko wowlata e téléphone, ko wiyetee kon cellule de communication. C'est-à-dire, no woodi non ko ɓe wi'ata kon certifiugol, c'est-à-dire la contrôle de communication, c'est-à-dire ka noddata ɗon appel ma on naata, ɓe transféra mo, fii mo nodduɗaa yo nanu, kanko Doumbouya mo waawma jentagol. Hannde Colonel Doumbouya, premier acte que je te demande pour ton sécurité, eto kala opérateur téléphonique wonɗo Lagine, eto kala ka wowletee ɗon jentitoɗaa. A nanay piiji buy, a nanay piiji buy, piiji buy. Ɓee ɗoo, o clan Alpha Condé mo yi'ata, hiɓe décidi ko maa ɓe waylita laamu maa ngu. Menen kayle meɗen décidi, si Allahu lanɗo on jaɓi, wanaa fii reconnaissance. Hannde si miɗo faalanoo, mi yahay ɗo Lagine, mi jindida e maa, mi ƴawrida e maa, mi alto, mi waɗa ko buy woni waɗde, mais c'est pas nécessaire. Ce qui est important aujourd'hui, C'est de te donner ce message parce que je sais bien, tu m'écoutes. Wano anki ko mi yewti kon, on faami, on nanata hannde kadi ɓe yewtida fii o problème FNDC. Il a mis sa part. O yii tun e nder jemma on, ay min ni hino ton bandiiji nangeteeɗi. Hara wanaa Konduno en, hara wanaa Jenny Alpha en, hara wanaa Ibrahima Diallo en. Ɓee ɗoo fus ɓe bonna. Hino ton bandiiji, ɓe yahi direct ɓe keppoyi Fabu Kamara. On no wiyetee Tibu Kamara. Ndaare ɗon vidéo on, ko 3 heures du matin, e nder médiaji ɗin fow, je suis la première personne à balancer. Yahe ndaaron, na birdi birdi. Donc, Guinée wonɓe la ndaarude, Tibu Kamara, Fabu Kamara, Bafoy, Ibrahima Konde, Diané, ɓee ɗoo, kanko Colonel Doumbouya, so heññaali ɓe e joge, ɓe jiiɓay mo. J'ai dit haut et fort. Tibu Kamara, déjà tu l'as arrêté. Fabu Kamara, tu dois aller, plusieurs cadres d'RPG. Sa arrêtaali ɓe, ko ɓe jiiɓata laamu maa ngu. Ɓe ɗaɓɓana ma ayɓe ka tawata gaño duwaaka. Wallahi, min mi asirante ka réseaux sociaux. Kala on innuɗo ko antindoto ko piiji ɗiɗi mi waɗay ɗin ɗon. Na fii ya yoɓon fus. Mon équipe prend en charge. Toute une personne prononcuɗo hoyre e hunduko mum yennugol Colonel Doumbouya, min waɗa infraction e page ma o direct. Min non si mi haali mi waɗay goy, min na birdi birdi. Wana birdi birdi. Je dis haut et fort. Kala on yennuɗo Doumbouya, mi waɗay littan on min. On anndi balɗe feƴƴuno, mi haalani ɗo buy, min ndi vidéo ji an no ton, watta gooto ƴettuɗi waɗa e page mum, woɓɓe sikki ko sama kala. Ɓe ƴetti tun mi supprimi. Min fop kupay vidéo. Min sa kupi vidéo an a landaaki lan, mi réglay compte ma o direct. Min na birdi birdi goy. J'ai l'équipe au complet. Min na sama kala. Sa régli, a memi piiwu ngan, tawi en yamondira, tawata kadi wana ƴettayɓe ɓen goy. Ko ɓe ƴettayɓe yennan mi hoore ɗon, hara ko ka golle an ɗe mi watta. Mi jooɗo, mi waɗa leer ɗiɗi vidéo. Mi golla mo haa o moƴƴa. Yimɓe ndaara yaa kupa ko intérêt suma kon. Watta ɗon ngal payngal layifuwal, walla yennami, walla wowla haala ka tawata yaada e programme am. Mi lancete. Mi lanca page ma, mi sendindira ma e Facebook. Et puis premier sanction an on ko mo 3 mois. Mi baka. Min mi sokka e juuɗe goy. Min birdi birdi ala, ƴettan mi jannga, mi ala problème. Chers Guinéens, chers compatriotes, on vient à la niveau. Colonel Doumbouya, jidira bandi on, taɓe naatu ka kan. Jidira bandi on, ko tawata ko jidira ala needi, ko taƴani hoore mum wuddu. Yo ɓe wownu dey, kono taɓe naatu ka kan dey. Nde ɓe jiiɓa ma Colonel Doumbouya, nde ɓe juuɓa ma stratégie maɓɓe on ko addugol rewɓe. Debbo kala ka o iwri, kala ka o iwri, waɗu secrétaire jo yiidayɗo e rewɓe ɓen. No waɗirɗa non secrétaire jo ka RTG. Waɗu secrétaire, kala debbo ko iwri, o wi'i ko Colonel Doumbouya, sina e conférence de presse, walla fottuɗon, ta accueil debbo ka maaɗa. Ko ɓen ɓe rewata e mum, ɓe panta koyɗe ma, ɓe jiiɓa ma. Il faut bien réfléchir à ce que je te dis. Cet message est très, très important. Mo iwi ka RPG, wi'i ko Colonel Doumbouya woni arde. Colonel Doumbouya, et si, si, c'est ça. Méfie-toi de ces personnes. Être trop gentil sera toujours déception, et tu auras toujours la déception. Il faut te méfier à ces femmes indépendantes qui quittent des partis pour venir chez toi, soi-disant. Menen, ko ni, walla ko ni, sa reenaaki e ɓe, ɓe hay gooto yiɗaa, ko haaju maɓɓe ɓe jokki, ɓe wawa gouvernement Guinée. Ɓe reeno e maɓɓe. Min ko min yewtata ma ko tawata buy no huli wowlugol, min mi wowlani. Tawa way paykun ko haalani lan ko tawata ko important. Yes. Kadi e nder mum, ɗi bandiiji ɗo ɗi mi yewtuma fii mum, waɗuɓe mise en arrêt. Meɗen anndi goy a darniino ɓe. Depuis ñande holluɗaa, nde men yiɗa waɗi niɓɓutungal, hewtuɗaa, holluɗaa. Non. Fatou Gnelloy n'est rien. Moi, je connais comment il a quitté en Amérique pour venir en Guinée. Mi ay ko o yahi halfingol ton ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe refuuli ɓe, miɗo anndi. Min na birdi birdi. Min he, combat an on c'est en distance. Min na birdi birdi de. Ko o yahi ton halfingol ɓiɓɓe makko ɓen Columbus. Miɗo anndi ko feƴƴi kon ton. Patron, mi alaa haalude quoi, min piiji no ton. Moi, je fais mes tic-tac. Min si min ni mbebinte en distance. Est-ce que Amérique wonɗa? C'est mon équipe. Partagez. Elle n'est rien. Rien absolument. Si lan yewtude fii rewɓe tan ƴettu on kombo si watta non lan nder ton fii Allah, s'il vous plaît. Elle n'est rien. Poro! Jama foyi, mo yahi weli, jama on aray tun yiya. No woodi yimɓe, moi je parle pas d'eux. Parce que si mi wowli fii maɓɓe, mi hokkay ɓe valeur. Tawata min mi yejjitiino ɓen ka filon an. Ko tawata ko ley tun mi rewanta min peeñana ɓe, ha. Ara ɓe jiɓi anndude ko honɗun waɗi sabu ɗun ɗo. Ara ko paykun saare woni ɓaawo mum. Mi baka. Dans ce cas, chers Guinéens, chers compatriotes, Tibou Kamara, si Allah yoɓii mo ko waɗi kon fow, Guinéen ɓe ɓen, haray satta. Parce que ñande goo, mi miijitino, mi tawi Tibou Kamara ka neɗɗo kono ka kulli. Tu es un animal. Ñande jooɗiɗaa, miijitiɗaa, wiɗaa, bien sûr, on waɗani Seeku Konduno mandat d'arrêt international. Hiɗa wowla, hiɗa moosa, hiɗa wowla, ɗa siññino. A sikkude hannde non, hannde on mandat d'arrêt mo wannoɗaa contre Seeku Konduno, innocentjo, yiɗuɗo leydi mum yaaru yeeso, wowlannooɗo on goonga kon faalaaka nande, hannde a yahi ka place makko. Ay ko Allah watta kon. Tibou Kamara, Tibou Kamara, wi'uɗaa an hiɗa wakkili kala yewtoowo fii dictaturiyaagal mon ngal, on tigi ko yo soke ka mbabba, personne n'est dessus de la loi. Ko ɗun ñande fini weeti o, si mi fini, min nay lan weltani Colonel Doumbouya. Kono jama, jama, wata en jaɓu hay gooto wadda en e Colonel Doumbouya. Ko ɗun waɗi e saa'iiji ɗin fow, min mi yewtay mo positionji an ɗin fop. Mi jaɓataa kadi gooto adda esprit non croyant en Colonel Doumbouya. Wallahi, si en wattanaali ila, min mi sokka juuɗe, on min mi contre-attaquata gooto. Min ko goonga tun, si mi ari ka page an, ko réalité on mi addata. Parce que si mi ari mi addani on, on taway ko ɗun woni nder ton. Hanki mi haali min ni diaspora buy ko désespéré naɓi ɓe la Guinée. Parce que hay ka nder salle ɓe naatata. Parce que ɓe mérita quoi. Ɓe mérita naatugol ka nder salle, ɓe waɗa vis-à-vis kamɓe e Colonel Doumbouya. Ɓe wawi non haynaade Doumbouya no feƴƴa. Parce que apparence maɓɓe on mérita jooɗagol yeeso Doumbouya. Alaa, hay si ɓe jooɗike, alaa ko ɓe wolana mo. Et il y a des Guinéens, il y a des Guinéens aujourd'hui, quand tu les prends, tu les envoies chez Doumbouya, il peut rien dire. Hay ko ɓe faala kon ɓe wata wolande ɗun Doumbouya. Parce que ɓe anndaa ko ɓe faala. Ils n'ont pas l'objectif. C'est pour cela aujourd'hui, beaucoup de personnes qui étaient populaires sur Facebook, ils n'ont plus l'objectif. C'est des faux débats seulement qu'ils peuvent faire. Et ils demandent comment Paikoun Sarr, il va avoir beaucoup de personnes, comment il fait, comment il fait. Moi, j'ai mon objectif. Ah bon? Min mi yaali de, acce windugol penaale ɗo. So inni Jeni Alpha arrêtama, aray min mi yaali ɗum de, min de mi wolaali ɗum. J'ai pas vu ça, on m'a pas envoyé ça. Donc, wattane ila yewtereji mon ɗin, e ko tawata ko birdi birdi. O yi non, on yi communicationji maɓɓe ɗin. On yi communicationji maɓɓe, stratégie penaale. Ha? Min on do, mi yaali. Mi yi'aali. Donc, ko mi yi'aali kon, mi haalata. Tibou Kamara, ko min atti innugol o arrêtama. Donc, je pense bien, il y a pas de sens d'arrêter Jenny Alpha. Qu'est-ce qu'il a fait? Scellé on communication. Onon ɗon jooɗi, ay non, ko ɓe yimɓe ɗo naatata e waddindirgol intentionji. Ko penaale, c'est-à-dire ko déstabilisation ɗi anndanɗaa hoore ma moƴƴa, ko ɗum ɗo non mi woni évitande Doumbouya. C'est-à-dire, il y a des RPistes qui créent des faux comptes, qui viennent juste pour mettre la polygamie, mettre la doute sur le CNRD. Ko wano ɗum ɗo, wano hanki, so yii mi avertisi o vidéo an jemma, min ni, ah, Colonel Doumbouya, affaire FNDC on, yo terto. Personne ne décide la loi. Kono yo terto affaire FNDC. Wana sens mum. Innugol ɓe no waɗi ni walla yo terto ɗum. Na huunde tawoore Guinéen ɓe ɓen no besoin ni actuellement. Wata kadi taw eto fus Guinée, parce que ni, je sais bien, il y a des Guinéens qui ont confiance en toi. Et il y a des Guinéens qui ne veulent pas certaines personnes vont avoir confiance en toi. Donc, il faut que, j'ai pas dit de se méfier, hein, mais il faut réfléchir. Il faut réfléchir. Donc, avant o transition ɗo feƴƴude, menen, meɗen soutenir ma. Mi holla ma ɗo maire jo gooto, o waɗi vidéo, tawata ça fait droit au cœur. Si mi ɗum ɗo, tawata ko menen woni procédure de ɗum. Menen woni ɓaawo mum. Ndaare ɗo. Ko hakke ko mi Dumbuya. Ko hakke ko mi weltani ma kon, sago an yo Allahu lanɗo newnanan barke mo wonduɗaa on, ta mi salminte. Mi moola ka yeeso an ɗon. Sabu na ka jo. Menen, men produisay piiji ko tawata townay fii Dumbuya. Regardez. Menen ko ɗum. Ko hakke ko mi weltani ma kon, sago an yo Allahu lanɗo newnanan barke mo wonduɗaa on, ta mi salminte. Mi moola ka yeeso an ɗon. Sabu na ka jom barke. Ka faalaaɗo wallude ɓiɓɓe Lagine ɓen, min torike Allah yo Allahu lanɗo newnane. E weltani Allah, weltani ma, yo Allah nawre yeeso. Amin. Miɗo faala ma noon salminde junngo junngo, yo Allah newnanan ɗo e mayde an nden, ta mi salminte. Mi yiya ma, mi salmina ma, mi tappana ma garda ko. Félicitations. Honorable Doumbouya, jom barke. Félicitations. Yo Allah waɗu barke bokooɓe ma ɓe. Amin. Yo Allah newnane miijo ma ko miijiɗa wallude Lagine ko. Ta accu Alpha Condé de. Si a acciti o. Haray, a acciti mo waray men. Mi torike ma yandi baba. Ayi. Mo yandi. Yandi jogo mo. Yandi jogo mo, yandi jogo, jogo mo. Jogo mo kappoto jogitee ɗon. Wata accu Alpha Condé joni. Men waɗay ɗum fop. Woɓɓe wowla e Soso. Woɓɓe wowla e Maninka, woɓɓe wowla e Forestier, woɓɓe wowla e Jula, woɓɓe wowla kala e haala tawka hino waawi wowlude, wi'a Dumbuya, aduna lan fop, on anndi, menen men waɗay produit. Ko menen woni danger. Menen ko stratégie amen on, ko ñaaɗuɗo, feeti fen. O stratégie ɗo, a yi'ay ɗo gorko, tawata hay waɗugol vidéo inna no weltani Dumbuya o waata. On yika. Et pourtant, hannde sonnaaɓe Buyari no wullude ka tawata ɓiɓɓe mun no soka ka kaso. Menen, men waaway waɗugol o produit ɗo. Ɗum ɗo men lanndata ko yo goɗɗo finance an men, walla yo goɗɗo waɗa men ɗum. Ɗum ɗo ko rôle amen. Ça fait partie de notre rôle. Ɗum ɗo holli hannde Lagine, si tawno ɓee rewɓe handicapé ɓe, ko ɓe conscient, marɓe téléphoneji fop, on waɗayno vidéoji, addanon la min o blogueur jo influenceur. Ay ɗo reeni Dumbuya, bel acte ko o waɗi kon. O immi ka fotayre présidence, o yahi haa o tawi o debbo handicapé jo. O lanndii mo ko honno woniri. Kono accan on jooɗagol e puusu puusoy. Hee! En fof go en immoto. Si Lagine sanzay, tout le monde doit se lever. Tout le monde. Hollon aduna on oui à Dumbuya. Ko non yaarete. Les actes nobles, les actes bien. Ko ɗum waawata en nawrude yeeso. Hara no laba ko en fait. Ko waɗi mi holli on vidéo ɗo tun, ko tawde jamaa on, jamaa on no duwa anndude ko honɗum woni honɗum, ko honɗum duwa memminaneede, ko honɗum duwa waɗeede. Pourquoi j'ai montré ça? En aray non ka Tibu, sabuna ɗon anndi Paykum Sare, kanko so ari, mo mari ko addora. Kanko ñande o ari, wo no woodi ko addorana jamaa on ko yoni. Tibu Kamara, Tibu, partagez au maximum. Ɗum yaha tawa mo ka o joga ɗon. Wo c'est des personnes inconnues. Ko penale, c'est pas des personnes inconnues. Wo c'est des personnes camouflées. Si c'est des personnes camouflées, on sait qu'il y avait beaucoup d'arrestations arbitraires. Kono, meɗen toro arrestation ji façon ɗum ɗo yo accu, parce que ɓee ɗo ko bandiiji. Wano tribunal, wano ko wiyetee kon, taw ko men toroto. Min ɗoo ko mi toroto lieutenant-colonel Doumbouya. Ko trois fois on la feƴƴinde o message ɗoo. Mi yewtima min ni ya changeanan kala ambassadeurjo. Hannde ko an woni président, woni premier ministre, ministre de la défense. Changeanan ambassadeurji ɗin fop. Min mi innata ka gouvernement ma ya waɗu Soso walla Maninka walla Forestier, waɗu kala mo faalaɗaa ka transition. Kala mo faalaɗaa tawɗaa no waawi naɓudude, moƴƴani Guinéenɓe ɓen, waɗan men mo. Kono non ko mi faala, ko ya tappiranan ambassade no tappirɗaa préfet. Fop, fop itta. Kadi non ka justice, ka cour suprême. Ɓee ɗoo a jatti otooje ɗen, kono miɗo faalaa kadi ya ittanan Sidi Souleymane Ndiaye. Si mi yi'ii Sidi Souleymane Ndiaye yeeso an, haray miɗo wayi wa yarɗo Jack Daniel mo ɗaanotaako. O no mettammi. O mi yiɗaa fonction makko on. Anan kay non son yiɗaa, hiɗa waawi winndude ka page ma. Winnda Colonel Doumbouya, je suis pas d'accord, il faut limoger colonel, e honno, Sidi Souleymane Ndiaye. Mi faalaaka mo few. Mi faalaaka situation makko. Parce que mo tawa e ko winndi documentji fii sokugol yimɓe. Moƴƴa, on duwa itteede. Guinéenɓe ɓen no duwa hollude ɗum Colonel Doumbouya. O bandijo ɗon, mo duwa renverseede. O ittee ton. Parce que ko bandiru duwa ndu darneede. Buy nangete. Buy, ma en tun. Ɗo, buy nangete. Sattuɓe hunduko, wujjuɓe jawle, waɗi penaale, procédure on no fokkiti. Mo ñaami mbuuɗi bamban fare. Sikki siññinoto Lagine. Ko anndirton tawo, lobby alaa Lagine. Ni, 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 mo innima ɓee ɗoo goɗɗo wallay ɓe, ko kamɓe wallata hoore maɓɓe. Fewndo ni ko confiance on ɓe on ɗaɓɓude. Awa jama, ko ɗoo men anndintinta. Fewndo ɗoo ni, si a nanganii lan Bantama Sow, Bantama Sow innunooɗo Kondino, Kondino e Grand Kondino, yahu poursuiva o bandijo wi'eteeɗo Bantama Sow ka justice. Ñande goo, mi monanino Bantama Sow haa mi diwni, sabu journalistejo wi'eteeɗo, mi anndaa ko Ibrahima Khalil. Journalistejo winndoowo ni piiji no mi waɗirta ni videoji. O yahi o portani on plainte ka justice, sabu on no wolani mo goonga, kanko Bantama Sow. Bewre, arroganceyaagal, tawi no muusi, no metti. Ko ɗum no wayi, yimɓe ɓe alaa hay hiya, hannde no yalta no inna, Cellou Dalein wi'i ɗum, Cellou Dalein waɗi ɗum, hara nun, c'est-à-dire, ko yiyata ko Lagine, ko Lagine tun yiyata. Lagine tun. Lagine tun wata yiide ɗin piiji ɗon. Wallahi, Lagine tun. Lagine tun wata yiide ɗum. Les gens qui n'ont même pas d'objectif, qui n'ont même pas quoi dire, se lèvent seulement dire, Cellou Dalein, et maintenant, on est d'accord avec lui. Ko forcé. Vous n'avez pas le choix de ne pas être d'accord avec Cellou Dalein. Jamais. Vous n'avez pas le choix parce que vous savez, vous êtes déçus. Très déçus. Très déçus parce que vous êtes là pour se venger. Maintenant, moi, je rassure tout un Guinéen qui pense qu'il va aller à côté de Colonel Doumbouya pour se venger, je vais te déstabiliser en distance. Wallahi, billahi, tallahi. Wono ministre de la justice on Lagine. Men waɗay plateforme. Menen e makko. Men haalana mo. Moquerie, c'est bon. Mais yennugol adulte, tu seras poursuivi à la justice directement. Ko ɗon non anndaton qui est qui. Ah, sa yenni goɗɗo, parce que injure publique, tu peux porter plainte. Surtout non kadi sa menaci goɗɗo mort. Beaucoup de personnes vont répondre au tribunal, hein. Beaucoup, beaucoup de personnes, ils vont répondre. Yennunooɓe Cellou Dalein, tawi waalanaaki mo, o portay plainte de. Yahon daroɗon ka bar, yewta ko fii on yennirnoɗaa mo. Si tawi non, c'est-à-dire, sa yenni goɗɗo public, loi on no ordoni fewndo ɗo, loi Facebook on, tu vas faire 3 mois de prison. Sa critiqué non, ça, y a pas de souci. Y a pas de souci. Quand tu critiques quelqu'un, au bord de loi, si on yahi, alaa ko condamnirama. Haray jama ko obligatoire. Il faut que les gens se ressemisent avec le nouveau gouvernement qui va venir. Donc, Kondino, Konduno, e Konduno, Konduno, ko Konduno, Konduno on, on no doit yawde poursuivre Bantama Sow haa ka justice, parce que Bantama Sow ko wowli mo kon, c'est pas normal. Bien, arten non ka Tibu Kamara. Tibu, a Tibu, si ko min wonno, ko Lifton tun ittiraynoɗaa kooƴe. Sabuna Tibu, Tibu Kamara, ko tawde alaa ko o wowlaano Alpha Condé. Tibu Kamara, alaa ko o wowlaano Alpha Condé. Alpha Condé récupéri mo, ɓanni mo takko mum, waɗi mo ministre de conseil, porte-parole de gouvernement. He! Ko ɓe wi'i mo tellement que ko ɓe teddini kon fii bandiru ndun. Ɓe wi'i mo c'est l'homme fort de gouverner autrement ka troisième nambara, ɓe ni kanko woni ɓiɗɗo gorko. Ɓe wi'i o ko Tibu Kamara woni ɓiɗɗo gorko, bara droit, l'homme fort de troisième nambara en Guinée. Min he, Tibu accu. Mi yiɗaa ƴettude hunduko an kon mi waɗa e ma. Moƴƴanaama. O wi'i wo ko ɓe waɗana mandat dépôt. Min ni min so on waɗi on ittay. Ande Tibu, ka tataɓal jemma ɓe aran ma, ka appartement ma. Mo lando c'est qui? Anda bonnuɗo ko jemma arante. A nana dogay laawoɗa. Min ni on nde a ñande e vidéo am. Min ni ɓe nangoyi Tibu Kamara e frontière. Ɓe nangoyi Tibu Kamara e frontière. E frontière ɓe nangoyi mo, e frontière. A ɓe nangoyi mo ton, paamalaaku. Himo jogiti piiji buy. Ay men wowli, ɓe sansi programme on. Ɓe noddi mo ka conseil des ministres. On yine. Donc, haray jama, ko e jama on andu, Tibu Kamara ko tawaaɗo e bandiiji duwaaɗi ɗin darneede. Habbe mi holla on mo nani. Yo! Hannde Dingiraawi, Dingiraawi no welti. Hino welta. Jamaa on, jamaa on no woni satisfait. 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 Sa nangi ɗi bandiiji Colonel Doumbouya, en yaaday. Hakkunde en Allah. En yaaday net. Menen ko mo heɓata 500 personnes si inni no bonnude innde Doumbouya, aray ɗakkirɗa men. Haa menen. Ko menen waawi innude goɗɗo ko birdi birdi wona birdi birdi. Ko bandiijo ɗo, ɓe nata Tibu Kamara, ko yahana, hino mo. Be mi holla on mo. No bandiiru ndun. Hino mo, ko woni Tibu Kamara, ko mo Dingiraawi iwdi tappooɓe Gimbe. O mo yi'oton ko ɲamakalaajo Alpha Condé ni hari. O non kala ko Alpha Condé waɗayno himo anndi. Donc, ɓee ɗoo non, e kilan Alpha Condé mo ya anndintinno, ɓe bandiiɓe ɗoo, wanaa yo ɓe yaltu frontière, ko ɓe ranndu kaydiiji maɓɓe ɗin fow. Ko ɗon tawa men anndi, ɓee ɗoo ko darnaaɓe. Ko ɗoo men anndintinni Colonel Doumbouya, Lagine menen ko min maanditi, ko gouvernement sanzata, ko lanɗo on sanzata. Kono non, no fokkitiri ɗoo ni, si ko nii, haray ɗoo min, miɗo ɓaawo ma. Hin ka, en tant que mi yaali ko jiɓinmi nder ton, miɗo ɓaawo ma, Colonel Doumbouya. Min non si mi supportii ma, haray jinna e malayka no supportu ma. Ta sokku juuɗe ko goɗɗo wolta, ka social media. Menen si men inni ko an, hay laakara a taway ko an, hay maayɗa a taway hiɗa yaafa. Sabuna menen si men wi'i ko an, a taway fow no ɓaawo ma. Très bien, menen men arrêtata ɓeydooɓe dépense ka prison. Menen men arrêtata ɓeydayɓe dépense ka prison. Tawata arrêtuɗaa ɓe, si a arrêtii ɓe, aray a wallu ɓe. Fii ta population on honku ɓe. Je dis, no woodi yimɓe, ils méritent pas d'être arrêtés. Parce que quand tu les arrêtes, tu augmentes la dépense. Et comment on appelle? Comment on appelle là-bas? Ah, au prison, on no ɓe innata sûreté walla poco paca. O to yimɓe si ɓe arrêtama ko dépense ɓe ɓeydata, accide ɓe tun, kamɓe tun taw ɓe emprisonné hoore maɓɓe. Kamɓe tun ko ɓe kasooɓe hoore maɓɓe taw. Tawata kala ka yaata, hiɗa wattani yila. Tawata kala ko yaata, tu prends la distance. Tawata kala ka yaata, tu réfléchis. Ɗo goy, ay ɓe fenay ɓe. Ɓe fenay ɓe monanto Dumbuya. Ɓe wownooɓe yahude fena si ñaama. Hee, ɓe monoto. Ɓe wownooɓe finugol bimbi tun, yaa maison centrale ne. Ɓe wownooɓe finude bimbi tun, yaa e bureau ministre. Hendo arkise mum, yaha, ɗum accay. Ɓe wonnooɓe fenude, inna moƴƴinay passeport ji, hara no anndi ko yaw négocier, ɗum accay. Business archaïque on, accay. Buygo e monanto Dumbuya, ko ɗon non men huɓɓinta on. Ko ɗon non on suma payngal ngal tippotoo ka saare Konakiri. Ko tuma men yi'i Dumbuya fere ni bandiyaagal bus, wonnooɓe waɗugol trafiquantji piiji buy no ton, hara ko an wii kulo. Men annda ɗum, Dumbuya fere ni ɗum fof, jooni non woɓɓe fuɗɗo innugol Dumbuya ko ni, Dumbuya ka ni. Lagine meɗen waywa non. Kala arɗo holli men santi toro, men ukkoto mo. Dumbuya jalanta bandiiji ɗin. Ɗum meɗen wonani bandi on. Hoppuɓe haa yona. Hannde fabu préparo. Hino ton ɗi buy, ɗi buy ɗi ton. Si en kontii ɗo, ɓe innay ko min monanii ɓe, walla ko min dénonci ɓe. Mi alaa wolde hay fii hay wooturu, an tigi ndun do e an goy, hiɗa anndi goy, hiɗa anndi ka. Ay sa wowlaali fuy ɗe balɗe o interdisé no masiire. Mi alaa wowlude. Haa famille ma on inna ko sabu Paykun Saare wowli Dumbuya aretu ma. Mi alaa wowlude fus, kono miɗo anndi ara e balɗe ara ɗen ko ñande ɓe nanngu ma o mi haalta. Hii, ɗa anndi non, ɓe interdisé no ma wiiru waaru e saare nde. Ɓe wii ka yaata o ka yaaru a Paykun Saare, siiren alaa. Si ɓe yiirii ma siiren. Ah, min mi wowlaali innde ma de, si ɓe nanngoyi ma ta famille ma on innu ko min wowli haa ɓe nanngu ma. Mi wowlaali innde ma de, accana. Kono golle ma de Allah yoɓete. A añuno leñol maa ngol. Men innu ma a hocca laamu, yiɗa nga watta ɗo, an ka soldat citoyen, an ka birdi. Ok, mi wowlaali innde ma de. Si ɓe nanngoyi ma non, ko min attoto wowlude hay si ko e 5 heures du matin. Non kadi ya anndu. Ma en tun. Bandiji ɗin fof ɗi heƴa e joge, ɗi fof majji. Tibu Camara omo yo ton. Mo mari or, mo mari kaŋŋe, mo mari jaaman. Paykun Saare, il doit arrêter les dictateurs de l'aéroport. Ha, ok. Donc, ɗum ɗon kadi, ko non annduɓe ko woni kon ko feƴƴude ka aéroport Besia, ko non addanta men preuve ji. He, Senkun Kaba, nene, nene, on ta ɗum woni, ɗum dogiino. Woɓɓe ɗo inni ɗum no hakke Faransi ni. Hii, ya, Dumbuya, Dumbuya aru tun ɓe inni Dumbuya gamenira. Buy seekay. Ni, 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 Dumbuya yo wattan yila. Ni, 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 a taway buy no ka frontière ji. Waran, waran koye junngo giɗo. A nanu gardi no foori, wana force spéciale ari. Hara jama au bout des idées. Ɗan anndi kono wonirɗen ɗo, oɗo neeɓuɗen, wana neeɓugol arɗen. Haray ko yewtugol on tun fii Tibu Camara. E Tibu, e Tibu, e Tibu, e Tibu, Tibu o ko yimɓe kama fule arani mo. O diwni. Il a tremblé. Tibu, a wonoɗo yaltude, arat a cortesa. No ton wondu kadi. Ndu wondu ministre de la sécurité. Mi alaa wolde fii ma ɓe ronka ma, ay ɗan anndi ɓe darnete. Hino ton wondu ka sécurité. Porto Bili. Ɗa duwa darneede de. Darnee ma non. A wolay ko haaju no fokkiti. Buy no fokkiti no yilti ni. Kala annduɗo no bonne leydi ndin. Haray meɗen habbi ma. Buy no ton ka mafia Alpha Condé, Baydi Jaribo en. Anndi taw ko mi anndi jiiɓol du waɗi. So yii Dumbuya o, o hawja, jamaanu do ardinde hakkil. O wii taw yo parti politique on fof yo nooto. Parti politique on nooti, o yii ton ka gouvernement Alpha Condé, yimɓe goo. O wowlaani koy, ko ɗum min Dumbuya e. Dumbuya ino famma. Dumbuya ɗa welammi. Dumbuya, on anndi ɗi appel ji wonɗi waɗde ɗo? Dumbuya no observude ɗi. O yii taw, o nodditi armée on fof, o nodditi chef d'état-major, o waɗi ɓe alerte. O wii ɓe chef d'état-major, chef kaari, chef kaari, chef kaari. O wii, ok. O anndi ɓe fof, o wii, ok, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, mi haɗii on. Sa yawti, annda noon na birdi birdi. E nder muɗum, o yiltiti, o noddi kala parti politique. O yii ton hay yimɓe golluduɓe Alpha Condé. Mi sitana on gooto, kaa ɗiɗo. Mi sitan on 10. E Moutar Diallo no hakke Atlanta ni. Terte on. Terte mo. O yii ton yimɓe yawnooɓe supporti Alpha Condé pour le troisième mandat. O yahi mo jokki kaye, o windi, kanko Dumbuya. O yii ton yimɓe tawanooɓe e wi'ugol yo dialogue waɗu. Ok, o windi, o mari. O ndaari, o tawi way ɓee ɗoo, ɓee politicien ɓe, ɓe o yii ɗoo fof ko birdi birdi. On yaali taw hay caméra no waɗa. Ko ɗum anndirton, on faamaali Dumbuya ko neɗɗo marɗo compétence. Mi yowlana on ɗoo secret on ko mi faalanoo ka wowlude. Ka yetta mi wowlu. Ka yo mi wowlu. Est-ce que je dois parler? Mais wowlu tun. Non, parle pas. Yo mi wowlu? Est-ce que mi wowlu? Ah, en wowlay. Mi wowlananto ko feƴƴi ɗon ko tawata yawɓe ɓen kañum yiyaali. E habbe tu seeɗa ni, yo mi wowlu. Hino ton bandiiji buy ɗi tawata Dumbuya no windi innde maɓɓe, ñande goo tun nan ton ɓe yaaniiɓe ɓe maroyi. Yo mi wowlu, gollide Alpha Condé duuɓi duuɓi, population on wullire, aray naɗa ɗaɓɓude laamu, Crédit Bangoura. Jama, ka naatugol taw, ka naatugol opposant ɓe ɓen. Tawno CNRD, hiɓe jogiti ko wi'etee kon caméra en radar. C'est-à-dire ko waywa hélice un to sokun, on yiino kun jinda ɗon, so on wattani yila e appareil ji ɗin. Ko honno ɓe, drone, voilà, ko drone caméra. Mi anndaa so on yiino kun drone un, e si on yiyaali kun. Hari drone un kun no jinda ɗon, yimɓe ɓen no sikkude kun ko meere fuu si woni jindude kun drone un ɗon. Kun drone un, kun suti kala kadi ko yetto, so yii mo e nder ngil otowi makko, njani, ko waywa télé no nder ton. Ɓe suti fop. On yalta ko yalta 30 minutes, ɓe ndaara yimɓe ɓen. Hiɓe ndaara kun drone un ɗon, hiɓe ndaara ɗon, ɓe suti ko feƴƴata kon fow ɗon. Ɓe yii ɗon, ɓe ndaari, ɓe tawi ɗon hino ton politicien ɓe bandi buy, ɓe wi, "Ok," ɓe nooti. O wi naa fow naatunoo ka. O wi wanaa fow jonnanoo haala ka. Donc, so on yii kun piiwun ɗon, c'est à remarquer. Dumbuya no observude on. O nodditi diaspora, hay marɓe passeport permis ɗum arti. Yawɓe Sigiri arti wi ko diaspora. Yawɓe Mali Bamako arti wi ko diaspora. Yawɓe Sénégal ɗo hoti wi ko diaspora. O wi, "Ok, alaa problème. Tous les diaspora, ils sont bienvenus. Tout le monde est pris note." O ndaaro ya o tawi, o diaspora ko ni arde ɗo, ɓe inna ma passeport. Adda passeport Guinée, ɓe inna naatata. Adda passeport o. Leyɗe porto ɗen, ɓe lanndo ma ko honɗum gollaynoɗaa ton. An ɗum wowlata. Ɓe wi'a ko honɗum gollaynoɗaa Europe ton. Contrat de travail tawa ala. Ɗeƴƴa ɗon. En na wona à côté. Ɓe natta ko a natta, ɓe na va t'arrêter là-bas. Ay na aɗa suusi dartagol force spéciale. Donc ɗum ɗon no holli. Piiji buy, Dumbuya no ƴetti note. So yaani o formaali gouvernement, abbe seeɗa. Buy ɗo nanay tun bimbi, ɓe hoccoy kaari ɓe naɓi. Ko premier acte on ni. Ko Tiibu Kamara fuɗɗora, buy no ton ɓe yahay. Bandiiji huɗaaɗi ɗi gollida e Alpha Condé, wano Ba Usmaani en. Hi, gollida e Alpha Condé, ñaama jawle, haa! Ɓe inna yo ɓe randu, ɓe inna no kamɓe ɓe mari parti politique, busi men ferma. Busi fermete, partiji ɗo buy. On yii piiji buy no ton, dictateur. Dictateur ɓe ɓen buy arrêtite. Donc si ɓe arrêti ɓe, nous sommes contents. Très contents. Dumbuya si ko ni, min ko mi torto ma. Pay koy to so koy koy terto ɓe. Les jeunes qui n'ont rien, hein, comme les Kondino, les Jenny Alpha, et cetera, et cetera, et cetera. Ɓe fof terto. Ɓe fof ko taso ko, y a pas de, ɓe konta e birdi birdi on. Ɓen ko doguɓe Alpha. C'est qu'on te demande tout simplement. Bandiiji ɗi annduɗaa ɗi, wano Ba Usmaani. On ɗon on, so on enndike mo, on jonnanay mo dampere ka reedu, fii yo reedu nduyto. On no duwa waɗude régime. Mo duwa waɗde régime. Kono woni régime, o waɗa, so o ñaami e fana, o ñaama e janngo e fana, fii yo horo. Min na yo waɗ sport, mais o duwa faire régime, reedu ndu janti, ha? Régime on no duwa. Buy no duwa naɓeede joɗɗine bâtiment contrôlé. Régime on normal. Buy waɗay ɗo formation militaire si présento candidat. He, Dumbuya. Ko mi faala kala présentotooɗo ka présidence ɗo, ka élection présidentielle ɗo. Ko ya dogi on tigi 10 kilos. Exemple, o doga Lambanji Dixon. Doga ha! Men annda way si tu es soldat, si tu peux tenir. He, dogina on tigi moƴƴa non. Alpha Condé yaltuno ɗo, o inni tout va bien, o inni mo doga ka. O yawno Kindiya, o inni mo doga. Dogina on tigi moƴƴa. Vrai, vrai. Ɗo jooni ko innugol ɗo hannde kadi. Kala mo wata dogude 10 kilos, yata élection. A yiyay ɗo buy no doga. Dumbuya no waawi won onon Gine en hakkunde am. So inni ɗo hannde, so wi ɗo hannde mo dogaali 10 kilomètres o, présentota ka élection présidentielle jaɓa. Ko doronje men joɗɗin ton. Dogete ɗo 10 kilos. Ah, jarte Bawuri. Bawuri. Bawuri hay fuu heɓata. Si neɗɗo hawji, si neɗɗo hawji trop, il va rien avoir. Tagaaɗo, a wonay nder ko Allah waɗu ma ɗon. On faami ka? Wona e poye mum maako. Hara hawjaali. Ko ɗum min président Cellou Dalein no welalan. O hawja, o waɗi doy, o habbi. C'est ça. Kono ɓe hawjuɓe, min doginay on. Min doginay on vrai, vrai. Onon hawjuɓe ɓen, doguɓe fii posteji. Miijiti ya gollude e Alpha Condé duuɓi duuɓi. Yiltitoɗaa, wi'a aɗa faala laamaade leydi ndin. Awa RPG. RPG. Mi anndintinna on. So on ƴetti Kasori Fofana, on inni on waɗay mo président de RPG, men sokay Kasori. Docteur Fayamini mo. Buyno to min non jama e. Gasata. Aray, ayna yom jogo on ɗo tun. Acce mi wolno l'essentiel on dans 10 minutes. Mi accita on nani. Jama Fabu Kamara no duwa arreteede, buy no ton, bandiiji ɗin no duwa arreteede, ɓe lorruno en moƴƴa. Vidéoji no woodi e preuve. Ko mi toroto ma, mi anndintinne kadi, e hannde kadi, e ñannde wo. En tant que a yaali ko Colonel Doumbouya waɗi, ko tawata ko acte holluɗo no kondani, yandi wata jaɓu hay gooto sahin binna mo feema haa huutoɗaa mo. Ɗum ɗon taw ko conseil kala nanoowo Pular heɗotooɗo Paykun Saare. Mi yewti on nde ñande yewtere, mi inni mo hutitike haa daɗata fus. Ko yiɗaa wo sa hoolike, buy lorrete. Kono no yiiruɗen ni kanko, Colonel Mamadi Doumbouya, teddinen fii makko, weltanoɗen mo. Sabu bel acteji ɗi o walliti en, o walli en moƴƴa. Si ɗum gasi, sutenen mo, parce que fewndo ɗo, hiɗo reeni wonɓe mo ɓen kombatude, jala miɗo wowla. Hiɗe reeni faalaaɓe yo balansu ɓen. Ɗe reeni ɗen suti. Ko ɓuri mi kirɗude fow e aduna o, wo ko porte-parole Donso on. Porte-parole Donso on waɗi vidéo. O holli wo mo ralliyi Colonel Mamadi Doumbouya, porte-parole Donso on. Ay waran waran ko e junngo giɗo. Miijitee Donsoojo kadi yalta wi'a, wo ina ɗo goy vidéo on kikiɗen feƴƴinay mo. Donso ɓe wi'i, wo non de Donso. Nous aussi, on soutient, on soutient. Habela na. Wo onon de Donso. Onon de Donso. Nous aussi, on soutient le coup d'État de Colonel Mamadi Doumbouya. Min e Donso ɓen kadi. Grand Bolan, 2 minutes, miɗo e direct, mi noddete jooni. Allo, oui. Ɗo anndi Juma Ñaar Tali? Ah, ko an ɗon aroto. Merci. Donsooɓe ɓen kadi, donsooɓe ɓen, ɓe waɗi dikere, ɓe waɗi vidéo. Ɓe wi'i, o kamɓe hiɓe suteni Colonel Mamadi Doumbouya, o ɓe wonana Alpha Condé. Ok. Men nani, men feƴƴinanay Colonel Doumbouya. Menen non ko men aldi donso fow, donso fop ko yo paacine, weccine, lando ɗon on ko hombo jonni on armo. Menen ko ɗum wondi men e donsoojo. Donso, ko waañoowo kulle, wanaa felloowo yimɓe. Wowlanon men, ko hombo autorisation waɗugol, wowlanon men onon donsooɓe ɓen, ko hombo autorisé on iwugol ara inna no sécurise des zones de mine, wa si tawi kon force spéciale. Donc, aten mutaade, haray jamaa, ko mi torto mo kala, ko wakkilagol, wona déterminé, wona bien quand même courageux. Donc, ko mi torto ɗon yi hannde, kanko bandijo ko Alpha Condé, wi'eteeɗon Tibu Camara, o heƴi e joge. Gasa non, si ɓe waddi e makko ko ɓe faalaa kon, o jaɓi, no gasa ɓe accita mo, no gasa kadi o wontira ton. Haray ko woni o ɗo e kiikiiɗe, sabuna yimɓe ɓen bindi, ɓe humpitaaki. Haray ko Tibu Camara, bandiru ndun, porte-parole, conseiller personnel d'Alpha Condé, ko on woni ko henda hanki jemma, ɓe yaanno mo ka makko, e yimɓe, o wi wo ko yimɓe waɗuɓe ni. Wo ko ɓen yaani mo. E menen non meɗen anndi waɗuɓe ni ɓen Conakry fow. Haray Colonel Doumbouya, meɗen weltani ma. Kadi Colonel Doumbouya lan anndi haray ɗa ndaarde lan ɗo ni. Haray ɓe sonnaaɓe ɗo, ko ma yiida e maɓɓe, hino ɓe ɗo. Metoto non ɗum ɗon, ɗum ɗon je prends en charge. Barke mo wonduɗaa Doumbouya. Ko hakke ko mi weltani ma kon, sago an yo Allahu lanɗo newnanan barke mo wonduɗaa on, ta mi salminte. Mi moolata. Inchallah, o nene. Si Allah on jaɓi, men reway reweteeɗe ɗen fow, men anndina on Doumbouya ko jooma needi, jooma barki. Ay tun onon rêve mon on ko yahugol hiwrondira e Doumbouya. Inchallah, men wallay on haa hiwrondiren o Doumbouya, nani? Hiwrondiron e Doumbouya, o salmina on, o lanndo on faale mon. Si Allahu lanɗo on jaɓi. Ɓe wi'i rêve maɓɓe on ko aduna ɗo fow, c'est de voir Doumbouya, li saluer, li bénir. Wallay men wallay on ɗum ɗon. Ɗum ɗon. Salminde Doumbouya. Doumbouya. Ko hakke ko mi weltani ma kon, sago an yo Allahu lanɗo newnanan barke mo wonduɗaa on, ta mi salminte. Awa. Mi moolata yeeso an ɗon. Ok. Sabuna ka joom barke. Ka faalaaɗo wallude ɓiɓɓe Lagine ɓen, min torike Allah yo Allahu lanɗo newnanan. Ɓe weltani, Allah weltani ma, yo Allah nawre yeeso. Miɗo faala ma non salminde junngo junngo, yo Allah newnanan ɗo e mayde an ɗen ta mi salminte. Mi yiya ma, mi salmina ma, mi tappana ma garde à vous. Félicitations. Eh? Honorable. Tappano mo garde à vous. Félicitations. Yo Allah barke bobo maɓɓe. Ok. Allah newnani miijo makko, miijira wallude Lagine. Ta accu Alpha Condé de. Si a acciti o. Eh? Haray, a acciti o, haray men. Mi torike ma yandi baba. Jogo mo yandi. Yandi jogo mo. Yandi jogo mo, yandi jogo, jogo mo. Jogo mo kappoto jogeteeɗo. Wata accu Alpha Condé joni. Alaa problème. Biro, si Allah on jaɓi, so on yiidaali e Doumbouya, haa mi tippi Lagine, je vous rassure, on yiida e Doumbouya, hiwrondiron e makko, o jonna on junngo, jonnon mo junngo. Nani? Inchallahu. Kadi non mi rewa e procédure ji an ɗin, Doumbouya o yi'ay o vidéo ɗo, o ɗaɓɓita on, onon e makko hiwrondiron, salmondiron. Ay tun onon ko ɗum ɗon faalaɗon, seeranon mo garde à vous, alaa problème. Doumbouya wanaa neɗɗo arrogant, Doumbouya wanaa neɗɗo townintinniiɗo, Doumbouya ko humain comme vous, ko neɗɗo mo bona, wonɗo franc, wonɗo ouverte, e yiɗuɗo kadi population on, aray fof no noddita e wakkilagol e programme ji makko ɗin. Et les agences de la maison, l'agence de la maison sont où? Kono woni l'agence de la maison? Mi anndaa ɗum. Kono woni agence? Ka an kadi compte bancaire ma on ko Orange Money. Hara wonɗo arde ko an on ɗo ko koɗo. Min waɗay vidéo, on fof kadi yi'on mo. Way, habbe tun seeɗani, peut-être dans 2 heures de temps, en heɓay ɗo koɗo njano. Mi waddata ɗo vidéo, o nodduɗo ko téléphone ɗo, surprise wi njani, haray fof no noddita heɗitagol. Haray ni, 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 ka wontiri wo kanko, Tibu Kamara, ɓe kudirte wagi mbeeru. Sa wowlaali ko ɓe lanndi maa ko. Haray ko ɗum, nannge bandiiji ɗin fof en ñonɗi e joge. Eɗen weltani on moƴƴa. Sa yande wano Kasori Fofana en no wola fii parti politique, wano Crédit Bangoura en, wano Ba Ousmani en, ko nannditata e non, nanndita e non. No muusi. Lagine no yiya ko metti. Waɗon kirimji ko waɗɗon. Waɗon bandiyagal ko waɗɗon. Wola non men kay ɗon faala. E waɗon kadi bandiyagal ko tawata, ngal bandiyagal moɗon ɗon, ko tawata vraiment onon ko siga ɗi piiji ɗo waɗoton, innon ɗon faala laamagol Lagine. Aray ndi liwta. Colonel Doumbouya ko mi wowlan ma ko, mi firtaali goy. Mi wi'i miɗo ɓaawo ma, a ƴetta wonnoɗo ka gouvernement Alpha Condé, o watta ka page ma to. Watta ka gouvernement ma. Aray ka waɗi, aray non ka an memmini Men mini hakkunde men. Haray ɗon non ko force chinois e force spéciale woni hukkondirde. Min non ko, min ko force chinois, mi fabrikay, mi formay, mi engageay. Donc, mi yi'a gooto, ancien ministre jo ka Alpha Condé ka gouvernement, aray force uji ɗin hukkondiri. Hii, ɗum ɗon mi jaɓataa, mi jalantaama ɗum ɗon. Few, few, few. Si mi yi'i Kasori Fofana ka gouvernement ma en maaye, en jaaƴoyto laakara. Si mi yi'i ancien ministre jo Alpha Condé ka gouvernement ma, aray ko an addi problème. On n'appelle pas les changements, on parle des dictateurs, on les met dedans. Mi jaɓataa ɗum. Ɗum ɗon, ɗum ɗon ko mi Guinéen. Miɗo mari wolangol ɗum Dumbuya. Ko min inni ɗum ɗon mi faalaaka few. Mi yiɗa. Hanki mi yi'i ko weltaniɗaa Hajja Rabiyatu Sira Jallo ko. Ɗum ɗon alaa problème. Ɗum fof meɗen wonani. Kono ko satti wo non ko satti. Bandiiji ɗin ka RPC, golluduɓe ɓen Alpha Condé ɓen non ko gerɗaa o a wattaaɓe ka gouvernement ma men welto. Miijito moƴƴa. Winndu bukku on fuɗɗitoɗaa. Wi'a Paykun Saare wi'i dey. Lanɗo on ka Facebook. Le gouvernement, c'est moi le gouverneur de Facebook, le guide de Facebook, c'est moi. Le gouverneur, le grand blogueur guinéen international. J'ai dit, l'ancien gouvernement d'Alpha Condé, on ne veut pas le voir là-bas de. Ko ɓe fof kono tiibuno. Bimbi weetuɗo o hocca, weetuɗo o hocca, weetu, ko ɗum men tori ma. Si ɓe miijiti ka, ɓe sikki ɓe gollida e ma, ɓe sikki fenaande. Haray non si ko ɗon, anndu min miɗo wonan ma. Si miɗo wonan ma, Guinée fof no wonan ma. Haray ko ɗum, haray ko ɗum halduɗen, yo Colonel Doumbouya, en kikiɗe si Allah jaɓi. Haray, je t'embrasse. Sois fort, faut pas reculer. Sois sûr, on te supporte. Et quand nous, on te supporte là, tu vas jamais échouer. Ayi goy, haray ko ɗum. Jooni en kikiɗe, haray ko andintingol on tun. Tibu Camara e ƴee joge. Bye bye. En kikiɗe. Salla ja. En jooni de, dans 2 heures de temps, haray invité jo men on no ka suudu ɗo. En waɗa e programme o. Min de ko ɗo mi hoɗi, na e agence mi hoɗi. A yii? Donc, min na birdi birdi de, abbo mi holde. Ay ka salon am mi watta live, ay no yaajiri ka. Donc, min na e agence mi woni. Miɗo tampi ha, kono miɗo hunnani hoore an chambre e salon. Bye bye. Min na e bunker mi woni.